Brahmaṃ paramettha nivedita. စိတ်နေထွတ်ဖြာက စိုးဘုရားက ရှိလျာလွန်လေ လေးသိန်းချေနှင့် ခပ်နေသသိန်း ဆယ်ဆယ်သော ပါရမီကိန်းတို့ကို ဖြည့်သိမ်းဆည်းပူးတော်မူခဲ့လေရာ ဒီပင်ကရာအစ ကဿပဆုံး ဇောထွန်းဘုန်းတို့၏ မျက်ကျူးသည့် ဗျာဒိတ်သံကို ဆင်မြန်းတော်မူပြီးလျှင် လုမ္ဗိနီဥယျာဉ်ဝဲ ဖွားမြင်တော်မူခဲ့၍ 16 နှစ်အရွယ်တော်တွင် မယ်ရသောကံဘူဖွားနှင့် စုလျာတော်ရစ်စဉ် သာယာဟုဖွားမြင် လင်းနိမိတ်ထင်သည်တွင် လောကီကိုငြိမ်ငွေ့၍ ထိုနေ့ညသန်းခေါင် ရွှေနန်းကိုခွာရှောင်၍ အနောမသောင်ကန္တဘက်သို့ မြန်ထွက်တော်မူခဲ့လေသတည်း။ အနောမသောင်စွဲဝဲ ဆန်းတော်ကိုပယ်ဖြား၍ ရှစ်သွယ်သောပရိက္ခရာကို ကတိကာရဗြဟ္မာမင်း သက်ဆင်း၍လူကသဖြင့် လူနတ်တို့၏ထိပ်ပန်းသည် မြာရဟန်းပြုပြီးသော အကျင့်တော်ဒုက္ခရာ 6 နှစ်မြတိုင်တိုင် ကျင့်နိုင်ဖို့ခက်ခဲ ရဲရဲကြီးကျင့်သုံးလျက် နောက်ဆုံးနေ့တိုင် ပင်ဗောဓိမဏ္ဍိုင်ဝဲ လေးစိမ်သောသစ္စာဖြင့် မြတ်ဘုရားဖြစ်တော်မူခဲ့လေသတည်း။ ဘုရားဖြစ်တော်မူပြီးသောအခါ ငါ၏တရား မဟောကြားဘဲ ငါတကိုယ်တည်းချမ်းသာမည်၍ ငြိမ်းချမ်းငြိမ်းစွာ ဖို့ချမ်းသာဖြင့် နေတော့မည်နှလုံးသားနှင့် စောထွတ်ဘုန်းမြတ်ဘုရားသည် အာလျော်တော်မူခဲ့လေရာ ထိုစဉ်အခါ မူဗြဟ္မာဟု သံပတိအရေးကိုသိလေသော နတ်သတိဝတ္တ ဘောလောကော ဘောအိုအချင်းတို့ လောကောလောကကြီးသည် နတ်သတိဝတ္တ ပျက်စီးတော်မည်တကား။ ဤကဲ့သို့ညည်းတွားလျက် ဘုရားရှင်ထံတော်သို့ လျင်မြန်စွာဝတ်ဆင်း၍ ရှိခိုးခြင်းအင်္ဇလီ အကြိမ်ကြိမ်တင်ချီလျက် သမင်္ဂီစေတနာ ရိုသေခြင်းဖြာရာကို ရှေ့တော်မှပြုပြီး၍ ဒေသေတု ဘဂဝါ ဓမ္မံ ဘဂဝါ ဘုန်းတော်နေဝန်းတော်တထိန်ထိန် သာကီထွတ်ဖူးနိဗ္ဗာန်မူ ဓမ္မံ သိမြင်ထွတ်တွင် အလင်းထိန်လတ်ဓမ္မစက်ကို ဒေသေတု ဟောကြားတော်မူပါဘုရားဟု လျှောက်ထားလေသော ဒွေမေ ဘိက္ခဝေ အန္တာ ပပ္ပစိ စိတေန နသေဝိတဗ္ဗာ ဤကဲ့သို့အစရှိသော ဓမ္မစကြာတရားတော်မြတ်ကြီးကို ဟောကြားတော်မူခဲ့လေသတည်း။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ isipatana nāmake migadāye dhammavaraññhātaṃ nibbānamāmakaṃ sampattīnāmakena mahābrahmena yācito catūsīsaṃ pakāsentu lokanātho adesayi. Nandidaṃ sabbadevehi sabbasampattidāyakaṃ sabbalokahitatthāya dhammacakkaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā byādhipi dukkho maraṇampi dukkhaṃ appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi Paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ Bejamānī āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: Yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbaṃ taṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena samayena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi Atikkāma devānaṃ devānubhāvanti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Iññāti vata bho koṇḍañño, iññāti vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa iññātikoṇḍañño tveva nāmaṃ hoti. Atha kho āyasmā iññātikoṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyogāladhammo tiṇavicikiccho vigatakaṭaṅkato vītarissabbato aparapaccayo. Āthu sāsane bhagavatā etadavoca: Labeyyāhaṃ bhante bhagavatā santike pabbajjaṃ, labeyyāhaṃ upasamādanti. Ehi bhikkhūti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo cara brahmacariyaṃ, sammādukkassa antakiriyāyāti. Tāva tassa āyasmato upasamādaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ.